Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos dagiti nasaet nga agadal a da Julius ken Gemma. Idinto ta saan a karaman ni Leonard kadagiti nagturpos. Idi nagbakasion dagiti eskuela, impanda ni Julius iti ospital idiay Manila tapno ipakitada iti doktor bareng adda pay namnamana a makakita. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No maisayangka ti operasion, idiayto laeng a makita no agballigi wenno saan, Nanang. Ay ket, ipaoperatayo ngaruden a, anakko, tapno makita no agballigi wenno saan. Adda pay parikut, Nanang. Masapul nga adda mangidonar iti kornea ti matana. Siakon ti agidonar, Mami. Ania? Wen, Mami. Siakon. Ay na, nagsayaatkan, anakko. Ngem idawdawattayo iti Dios nga isu laengen ti mangipamuspusan iti amin. Burburtiaman kaniak no napnapanan dagiti kaarrubatayo. Ania ti pakasaknam dita? Saan kadi a kaykayatmo no dimo ida makitkita? Saan a dayta saanko a pannakakita kadakuada. Masdaawak laeng, ta ita laeng nga awanda iti medio nabayag. Awan lat dimo pakaringgoran. No makitam dagiti pilay ken bulag, umanay la katkatawaam. Ita ta awanda, maringgoranka. Saanak ngarud a maringgoran, masdaawak laeng. Ita la ngamin a nabayag a diak makita ida. Sabali ti in-intunarem. Ayan ti anakmo? Ne, awan kadi. Napananna ngay? Adda met itay ditoy. Dayta ket tay kunak. Sabali ti inka siripsiripen. Idinto ta dimo makita no ania ti ar-aramiden ti anakmo. Amangan no napan manen kadagiti barkadana. Sapay koma, ta adda mayat a mangidonar iti korneana. Dika agdanag. No awan, siakon a. Ngem sayang ti matam, no saan nga agballigi ti operasion. Ha? Saan ngata? Ay, kasano ngay nga agpayso no saan nga agballigi? Adda ngata mayat a mangidonar iti mata ti kabagianna no bilang laeng? Kuna met ti doktor nga adda latta kano met nasayaat ti panagpuspusona a tao, Nanang. Ay, sapay koma ngarud, anakko. Ay, asino kadin diay artista a nangidonar iti kornea ti matana idi natay? Ne, wen nga agpayso. Adda nga agpayso nangaramid ti kasta, Nanang. Sakbay a natay, naibagana iti pamiliana nga idonarna ti kornea ti matana. Ay, nagtan-ok ti kababalin daydiay nga artista. Adda nairanod iti matana. Aguraytayo a, Nanang. Bareng adda met ti mangidonar a kasta. Sapay koma ngarud, ta addanto, anakko. Ngem, aginggat kaano nga aguraytayo? Dayta ti saantayo nga ammo, Nanang. Basta, agkararagtayo laeng. Adda met maipatpatakder a balay idiay solar ti ina ni Nancy. Nalakoda kadin ti lote? Adda itaka manen, ti manen kaurruba ti nakitam. Ay na, damagek laeng met a no nalakodan wenno balayda ti maipatpatakder. Nalakodan. Ania kadi manen ti mapampanunotmo? Ita ta nalakoda ti loteda. Isu siguro ti inaramatda a napan nagballog. Apay a ballog pay ti inaramatmo a sarita? Saan kadi a maaramat dayta a balikas no awan kaes-eskanna ti napanan ti tao? Ammok pay ngay no napanda nagballog wenno ania. Inaramatda siguro ti naglakuanda iti solarda. No aniaman ti nangaramatanda, awan bibiangtayo dita, ta kuartada met. Bibiangak aya, nadamagko laeng met. Apay ngamin nga interesadoka a mangammo no ania ti ar-aramiden wenno pappapananda? Nadamagko laeng, ngem awan bibiangko. Medyo mabayagtayo nga aguray no kaano nga adda donor. Ay, aganustayo, kabagis. Awan mauraytayo a pagsayaatan no ditay makauray. Apay no padasentayo ti agpa-public service iti nagduduma nga istasion ti radio ken dadduma pay, bareng adda mayat nga agdonar? Nay, mayat nga agpayso ti napanunotmo, a. Ibagata ken ni Nancy, ta mapan agkiddaw iti tulong ti agduduma nga istasion ti radio ken uray telebision. Makatulong ngata ti kasta nga aramidentayo, manang? Ay, wen met siguro. Nadardarastayo siguro a makabirok iti donor no kasta ti aramidentayo. Ay, imbag la ketdin ta simmangpetkayon. Adda isingasingmi nga aramidem. Ania kadi dayta, nanang? Napanunotmi ken ni Antem nga inka agpa-public service iti radio ken uray pay iti telebision, ta amangan no adda mayat nga agidonar iti kornea. Ne, mayat sa nga agpayso dayta, a, nanang. Dagitay marigrigat nga adda minatayna iti ospital. Tumulongtayo iti hospital bill-da. No, itulongda met ti kornea ti minatayda. Ay, wen, kasta ti napanunot ni Antem. Ket mayat sa nga agpayso ti insingasingna. Sige, nanang, ta mapanak iti istasion ti radio. Mayat sa no itugotmo ni Julius. Pagsawem met. Isu ti agkiddaw iti tulong kadagiti addaan iti nasayaat a panagpuspuso. Sige, nanang. Mapankami ken ni Julius iti istasion ti radio. Naggapuam kadi manen? Apay nga itaka laeng? Saanakon nga ubing a bassit a masapul a damagenyo no naggapuak, Mami. Ay, anakko, kastam kadi lattan. Dayta agbalballog ti ar-aramidem. Inton sumangpetka, nabarbartekka. Ania ti parikut dita, Mami? Sumangsangpetak met. Sumangpetka nga agpayso, ngem parikut met ti isangpetmo. Apay koma nga agparikutka? Saan met a sika ti nabartek. Siak met. Nalipatam kadin a gapu iti dayta a bisiom, saanka a nakaturpos? Oh, madanonto dayta turturpos. Kaanonto pay, inton lakaykanton? Saanka koma a paatiw kadagidiay bulag ken pilay nga annak ti kaarruba. Ania ngarud ngay ket nalalaingda met ngem siak? Awatemon. Kasdiay talaga. Ania? Awatem a nalalaingda ngem sika? Wen a, maestra pay ti mamida. Ne, agsabsabat met ta kidaymo. Adda kadi manen kasuronmo? Ay, makapasuronkayo! Kuna ngamin ni Leonard a nalalaing kano dagiti annak ni Nancy. Maestra pay kano ni Nancy nga inada. Adda kadi madi ti imbagana? Wenno, saan kadi a husto? Agpadakayo la nga agama. Imbes a siak ti kanunonganyo, dagidiay ketdin a puor ti kararuak. Ay, kaasika met, baket. No agimulaka iti sakit ti nakem nga awan met ti umno a rason, paspasakitam la ta bagbagim. Dakkel ngarud ti makagapu no apay! Lipatemon ti napalabas tapno lumag-an ti barukongmo. Mami, awan kadi pay ti awag? Awag ti donor ti kayatmo a sawen, Julius? Wen, Mami. Ngamin, magagaranakon. Anus laeng, anakko. No ipalubos ti Apo nga adda donor, nasayaat. Ngem no saan pay, aguraytayo latta. No saanko a mangngeg ti bosesyo, saanko nga ammo no asino ti masabatko. Ania ngata ti itsurayo, Mami? Ay, ladingitek, anak, ngem saanko a maibaga no ania ti itsurami. Ngem no kasano ti pakabuklam, kasta met ti kabsatmo a ni Gemma. Ket dakayo met kada Lola, agpapada met ti pakabuklanyo. Kasta kadi, Mami? Wen, anak. Saanmo siguron a malagip ti pakabuklan ti langak, ta ubingka pay ngamin idi mapukaw ti panagkitam. Oh, apay nga ar-arikapem ti rupak? Kuna ngamin ni Mami, no ania kano ti pakabuklam, kastaak kano met. Agkakaingasta ngamin, Julius. Ti laeng nagdumaanta, ket saanka a makakita. Idinto ta pilayak met. Arikapek man ti sakam, no apay a pilayka. Oh, adda kadi maarikapmo a nagdumaanda? Awan met. Ngem kasla ababa ti maysa. Ngem bassit laeng met. Wen, bassit laeng. Isu a no magnaak, madlaw. Apay no agpaaramidtayo iti sapatosmo a nangatngato? Tapno maipada dita maysa a sakam. Kayatmo a sawen, uray saan nga agpada ti mukod ti sapatosko, nangatngato ti maysa? Wen a, tapno inton magnaka, pataston ti pannagnam. Ania ti kunam, anakko? Intayo agpaaramid iti sapatos ni Gemma? High heel diay maysa, ngem flat diay maysa? Wen, Mami. Tapno pataston ti pannagnana. No agpantalon iti nagayad, saan a madlaw. Mayat sa nga agpayso dayta a napanunotmo a, Julius. Nalaingka a talaga. Idi ngamin inarikapko ti sakana, at-atiddog ti maysa. Ket no umatiddog ti maysa babaen iti nangato a mukod ti sapatos, o, di mayaten ti pannagnana. O ania, umannugotka kadi iti imbaga ta kabsatmo, Gemma? Kasano no diak ammo nga ipagna ti nangato ti mukodna a sapatos? No mapraktismo, mayatton. Iparukodta man ngarud no mano a pulgada ti inayonda iti maysa a mukod ti sapatosmo, anakko. Medyo atiddog, Mami. Ngem no mairuamak a kas iti imbaga ni Julius, mayat siguro. Mayat ti napanunot ti kabsatmo. No ammomton nga ipagna, saanton a madlaw a pilayka. Wen, Mami. Uray nangatngato ti mukod ti maysa a sapatosko. Ket inton ammomton nga ipagna, agpaaramidak pay iti sabali, tapno saan a maymaysa ti sapatosmo. Naka-high heel to ti maysa a sakak. Idinto ta flat ti maysa. Ngem kanayonkanto met a nakapantalon. Diay nagayad, tapno saan a madlaw. Aliman ngarud, apok. Ipagnam man ti sapatosmo a nangatngato ti mukodna. O sige, Lola. Buyaendak a magna. Ne, ay mayat nga agpayso. Saan a madlaw nga adda diperensia ti sakam. Ala, magnaka, Gemma, tapno mairuamka. Wen, Lola. Nakapanunot ni Julius iti pamuspusan. Tapno normal ti pannagna ti kabsatna. Nairemedio ti kasasaad ni Gemma. Sapay koma met ta mairemedio ti panagkita ni Julius. Ay, wen koma ngarud, tapno makakitan. Ay, kaasi a dina makita ti dalanna. Ay, ken dina ammo no kasano ti langatayo a kapamiliana. Wen ngarud, manang. Hello? Sino kadi daytoy? Ha? Wen, siak daytoy. Ospital? Sige ngarud, umayak a dagus dita ospital. Urayendak. Bye. Ay, anakko. Nay, apay nga agdardaraska? Asino ti immawag? Nanang, adda kanon donor ti kornea. Ha? Agrubbuatakon, Nanang, ta mapanak idiay ospital. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangipateg. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.